Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Anggota DPRD Banjarmasin dalam kegiatan reses selalu menggunakannya untuk mensosialisasikan protokol kesehatan untuk penanggulangan wan pencegahan COVID-19 hingga program vaksinasi gratis nang wayah ini masih berjalan. Warga diharapkan bisa aktif untuk melapor ke puskesmas terdekat untuk mendaftar minta divaksinasi. Anggota DPRD Banjarmasin dalam kegiatan reses selalu menggunakannya untuk mensosialisasikan protokol kesehatan untuk penanggulangan wan pencegahan COVID-19 hingga program vaksinasi gratis nang wayah ini masih berjalan. Anggota DPRD Banjarmasin Jainal Hakim wayah ditakuni Prima TV usai reses nang menghadirkan warga di Kelurahan Alalak Selatan di kantor Kecamatan Banjarmasin Utara jelang tengah hari Sabtu 3 April 2021 madahkan, program vaksinasi secara nasional khususnya di Banjarmasin sudah berjalan karena bisa direspon warga dengan baik. Warga diharapkan bisa aktif untuk melapor ke puskesmas terdekat mendaftar minta divaksinasi. Politisi Partai Kebangkitan Bangsa ini pun berharap Satgas COVID-19 harus lebih giat lagi memberikan edukasi wan pemahaman terkait penerapan protokol kesehatan di tengah pandemi COVID-19 ini. Pengawasan rutin pun harus gencar dilakukan agar kegiatan-kegiatan yang mungkin terjadinya kerumunan bisa dihindari. Apalagi urang nang terpapar virus corona di Banjarmasin trennya mengalami peningkatan. Menurut Jainal Hakim, warga masih terlihat mengabaikan protokol kesehatan di masa pandemi ini. Semestinya menerapkan 3M secara ketat dalam kehidupan sehari-hari, yaitu membasuh tangan pakai sabun di banyu nang mengalir, menggunakan masker, wan menjaga jarak. Kita berharap dengan kondisi seperti ini ya kita mungkin kepada tim Satgas Covid bisa mungkin lebih proaktif lagi, dan kita melihat bahwa trennya akhir-akhir ini di Banjarmasin kan mulai naik lagi, dan kita berharap kalau memang memungkinkan, artinya penegakan disiplin terhadap protokol kesehatan bisa dilaksanakan. Karena kondisi hari ini kita lihat sebagian masyarakat juga masih terlihat abai terhadap protokol kesehatan. Jainal Hakim menambahkan, warga kada hanya mempertanyakan mengenai penanggulangan COVID-19 wan program vaksinasi, tapi jua masalah infrastruktur nang masih belum sempurna, sehingga perlu adanya perhatian dari pemerintah kota untuk dimasukkan dalam program perbaikan.